C'est pour nous un privilège de parler de ta part. Eya nye mɔnukpɔkpɔ nyuie be míaƒo nu tso gbɔ. Pour édifier nos frères, nos bien-aimés dans le Seigneur. Bena míatu mía nɔvi ŋutsuwo le Aƒetɔ la me ɖo. Je prie que tu les amènes à croître davantage en toi. Medo gbe ɖa be nakplɔ woagatsi ɖe edzi le mewò. Saint-Esprit, Gbɔgbɔ Kɔkɔe. C'est toi qui possèdes toute la révélation. Ewòe ɖo ɖeɖefiawo katã. C'est toi qui as la capacité de puiser dans le cœur de Dieu et nous le donner. Ewòe ɖo ŋutete bena nakui le Mawu ƒe dzime eye natsɔe na mí. Je prie que tu fortifies notre foi. Medo gbe ɖa be nado ŋusẽ míaƒe C'est xɔse. vrai, les temps sont difficiles. Nyateƒe ɣeyiɣiawo dze vɔ. Les choses viendront pour ébranler notre foi et notre conviction première. Enuwo ava eye woaʋuʋu míaƒe xɔse kple míaƒe kakaɖedzi gbãtɔ. Accorde-nous la grâce de te faire confiance. Vɔ wɔ amenuveve na mí bena míaka ɖe dziwò. Je sais que tu ne déçois jamais. Menye bena menana dzi ɖena le ame ƒo. Que ces principes qui seront libérés tout à l'heure Eye mɔfiati yiwo ke míakpɔ le gaƒoƒo ya soient mea. pour chacun de nous, voyez, une échelle pour monter plus haut. Na míatrɔ kpe na mía dome ame sia ame bena míayi ɖe kɔkɔƒewo. Comme j'ai l'habitude de le dire, Abe ale yi ke megblɔ ne kokokoa. En tant que leader, si je ne veux jamais voir quelqu'un en bas, mais je veux les voir tous en haut. Abe kplɔla ene nye medzi makpɔ ame aɖeke le anyi me o, vɔ makpɔ ame sia ame le dzi. Merci pour cette grâce. Akpe ɖe amenuveve ya Au ta. nom de Jésus, nous avons Le prié. Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Alléluia. Kafukafu na Mawu. C'est ce qui est planté, Enu yi ke woƒã. Qui pousse, Enu yi ke wodo anyigba me eya ya mia. Qui monte. Ayi dzi. Ou bien c'est ce qui, voyez, peut germer, Alo nu yi ke ate ŋu amia. Qui est en contact avec le sol, Eye wòle kadede me kple anyigba. Qui peut germer. Eya koe ate ŋu amia. Donc, s'ils ne sont pas en contact avec Jésus, Ne mi mele katsatsa me kple Yesu o. plantés, fixés en lui, Ado mi eye woana be míali ke ɖe yama nous me. Allons chercher des hauteurs en vain. Míava dzi kɔkɔƒewo mi makpɔ o. Nous allons chercher quoi? Nous Míava dzi allons chercher kɔkɔƒewo. Des hauteurs en vain. Vɔa mi makpɔ o. Vous savez, Mienya. Il y a un chemin qui conduit, voyez, à la hauteur. Emɔ aɖe kplɔ ame yi ɖe kɔkɔƒea me. N'essayons pas de prendre des voies courtes. Mi magava lɔ̃ bena míato mɔ yiwo ke le kpui o. Nous allons perdre le temps et nous retournerons à la case de départ. Míava gu game eye míatrɔ gbugbɔ ayi ɖe gɔmedzedzea. Voyez, lorsque un arbre, voyez, à ce niveau, a déjà, voyez, a été planté une fois, voyez, a poussé déjà, on déplante ça, voyez, on déplante, les racines sont enlevées, on vient encore mettre ça au sol, ça va être difficile. Donc, vous voyez, cet arbre produit des fruits. Le kpɔɖeŋu me ne wònye bena wodo ati ɖe eye atia ewɔ eye wònɔ miemiem kaka va le dzi yim ne wova ɖe ati ma le fi yi ke wole eye eƒe kewo ɖe ɖa le ŋuti wotrɔ ƒe ɖe anyigba ʋu dzia miakpɔe bena atia magate ma va sẽ o. C'est le plan de l'ennemi. Eyae nye futɔa ƒe dɔwɔna. Déplanter dans le Seigneur. Woaho mi le Aƒetɔ la me. Et pour que nous soyons plantés de nouveau et poussés, ça devient un processus difficile. Bena woagatrɔ va ado mi bena míava si ayi dzia esẽna ŋu. Le pasteur invité nous a dit la fois passée, l'ennemi est entré dans toutes les églises, y compris, voyez, là où lui-même, voyez, sert Dieu. Eye abe ale yi ke pastor yi ke miekpe va nyitsɔa egblɔe nɛ be futɔa ge ɖe hamewo katã me eye afi yi ke ameatɔ hã le subɔsubɔdɔ wɔm lea ele teƒe ma. Donc, mais l'ennemi, voyez, n'a pas pu prendre d'assaut Jésus lui-même. Vɔa futɔa mete ŋu xɔ Yesu ya ƒle o. Donc, le problème, voyez, ce n'est pas les dénominations, mais en qui es-tu planté? Eye kuxia menye tsɔtsiawo ƒe ŋkɔ awo fi kae wodo wo ɖo. Parce que le diable est partout. Eye me ka me wodo wo ɖo Il elabena a pris futɔa le afi sia. D'assaut pratiquement toutes nos congrégations. Exɔ míaƒe hamewo katã de se. Mais jamais il n'a encore dominé Jésus. Vɔa mekpɔ ɖu Yesu ya dzi kpɔ o. Donc ne parlons pas d'être, voyez, planté, voyez, dans une dénomination, mais planté en Jésus d'abord. Et c'est Jésus qui te dira, soit, voyez, dans la communion des frères pour qu'on continue à croître. C'est en lui qu'on se plante d'abord. Mi magava nɔ adegbe ƒom agblɔ bena woƒã mi alo mi wodo mi ɖo ƒuƒoƒe ya leke hame ya leke me awo ele be míakpɔ egbɔ gbã bena woƒã mi ɖe Yesu me wona be míele Yesu me gbã eye nu yi ke kã ƒuƒoƒetɔa míava kpɔ egbɔ. Si vous vous plantez dans une dénomination, vous n'êtes pas planté en Jésus, vous serez en train de perdre votre temps, vous serez en train de souffrir. Ne wònye bena mieƒã mia ɖokui ɖe ɛ ɛ ƒuƒoƒe aɖe me, miedo mia ɖokui ɖe ƒuƒoƒe aɖe me eye mi medo mia ɖokui ɖe Yesu me oa, ele ko abe miele game gum. Ce n'est pas la dénomination qui fait croître les gens, c'est Jésus en qui vous êtes planté, enraciné, fondé, qui vous fait croître. Menye hamea ye nana be amewo tsina ɖe dzi o ao. Yesu yi ke me mie mieli ke mia ɖokui ɖo, miedo mia ɖokui ɖo eyae akpe ɖe mia ŋuti miasi. Donc, une dénomination n'est jamais un problème. Si celui-là qui sert Dieu est réellement planté en Jésus, lui-même verra, voyez, des résultats dans sa vie. On n'a pas besoin d'accuser un frère, d'accuser une soeur, d'accuser un pasteur, d'accuser une dénomination. Es-tu planté en Jésus et tu ne crois pas? Eye me hame ɖeke menye kuxi le enya ya me o. Ele nu yi ke le vevie nye bena nawɔ biabia bena ɖe wo me ƒã ɖokuinye alo ɖe me do ɖokuinye ɖe Yesu me hafi mele yiyim nyuie oa. Dans Job chapitre 14, Le Yob ƒe agbalẽ Job ta chapitre 40 me. 14, le verset 1. Yob ƒe agbalẽ ta 40 kpukpui gbã. L'homme né de la femme, sa vie est courte, sans cesse agitée. Amegbetɔ yi ke nyɔnu enye nyɔnutɔ dzidzia eƒe ɣeyiɣiwo mesɔgbɔ eye eƒe agbea eʋuʋuna. L'homme né de la femme. Amegbetɔ yi ke nye nyɔnutɔ On n'a dzidzi. pas dit l'homme né de Dieu. Womegblɔ bena amegbetɔ yi ke wodzi tso Mawu me o. On n'a pas dit l'homme né de Dieu. Womegblɔ be amegbetɔ yi ke wodzi tso Mawu me. L'homme né de la femme. Vɔa amegbetɔ yi ke wodzi tso nyɔnu Sa me. vie est courte, Yeƒe agbea ele kpui ɖe sans cesse agitée. Eye wole ʋuʋum. L'homme né de Dieu, Amegbetɔ yi ke wodzi tso Mawu me ya, sa vie, yeƒe agbea voyez, n'est pas courte. Mele kpui ɖe o. Parce qu'il ne meurt jamais. Elabena mekuna kpɔ gbeɖe o. Celui qui est né de la femme n'est pas régénéré, il mourra la seconde mort. Ame yi ke wodzi tso nyɔnu me la mexɔ gbugbɔgadzi o, ava ku eku evelia. Nous, on ne meurt pas. Va míawo ya mi mekuna o. La Bible dit: si nous vivons pour le Seigneur, si nous mourons, nous mourrons pour lui. Eya ta Biblia bena ne míele agbe míele agbe na Aƒetɔ la eye ne míekua míeku na ya ma. Si nous quittons ici, nous n'allons pas dans la seconde mort, une fois que nous sommes nés de nouveau. Ne wònye bena míe míedzo le teƒe ya mi ma yi ɖe eku mavɔ me o ne wònye be míexɔ gbugbɔgadzi. Et l'homme est régénéré, sa vie est sans cesse agitée. Eye amegbetɔ yi ke mexɔ gbugbɔgadzi oa yeƒe agbe mete lia ke Mais o. l'homme qui se confie à l'Éternel, il arrive une période où Dieu lui donne le repos. Eye ame yi ke tsɔ eɖokui gblẽ ɖe Aƒetɔ la dzi eva ɖona gaƒoƒo ɖe me yi ke Mawu nane gbɔdzɔe. Voilà, donc pour éviter d'être sans cesse agité, il faut simplement être planté et fixé. Bena míaga mi magava nɔ fu ɖe na ame geɖewo me eye míanɔ ʋuʋum oa ele bena míakpɔ egbɔ bena mie míedo mía ɖokui. Ce qui n'est pas bien planté Enu yi ke womedo nyuie oa et bien fixé, enu yi ke womeli ke nyuie oa voyez, s'agite jusqu'à se brise. Eʋuʋuna va se ɖe esime ke wòagbã. C'est le problème de plusieurs croyants qui ne sont pas bien plantés en Jésus et bien fixés. Voyez, il y a tellement de vents, des tempêtes qui les agitent jusqu'à les briser et leur foi est brisée. Plusieurs rétrogradent, plusieurs font naufrage par rapport à la foi. Eyae nye kristotɔ geɖewo ƒe kuxi eyi me ke wònye bena womedo wo ɖokui ɖo Aƒetɔ la me nyuie o la yaƒoƒowo kple ƒutsotsowo kple kuxiwo nana bena woʋuʋuna ale gbegbe eye wova gbãna eye woƒe xɔse ɖona kuxi woƒe xɔse nyrɔna. Dans 1 Chronique chapitre 17, 9, où nous tirons notre texte de base, Le Kronikatɔ ƒe agbalẽ eta gbã gbãtɔ eta 80 1 me. Chronique 17, le verset 9. Kronika ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 80. 1 Chronique combien? Eta 70 kpukpui 80. 17. J'ai donné une demeure à mon peuple d'Israël Mena du nye dukɔ nɔƒe ɖe. Et je l'ai planté pour qu'il soit fixé et ne soit plus agité. Eye medoe bena wòate ŋu ali ke eye magaʋuʋu o. Est-ce que vous croyez en Dieu même? Ɖe mieka ɖe Mawu dzia? Sais-tu que tu peux ne plus être agité? Ɖe enyae bena magava nɔ ʋuʋum oa? Mais il y a un processus. Vɔa mɔnutoƒe ɖe le. Il dit, et je l'ai planté Ebena medoe pour qu'il soit fixé bena wòate ŋu ali ke et ne soit plus agité. Eye magaʋuʋu azɔ o. Pour que les méchants ne le détruisent plus comme auparavant. Bena ame vɔ̃ɖiwo magava gblẽ abe ale yi ke wowɔe tsã va yi ene o. Praise the living God. Alors, lorsqu'un arbre est planté Ne wodo ati ɖea et fixé à fond, eye woli kea ou bien fixe à fond ses racines dans le sol, Eye wona bena yeƒe kewo woƒo ɖe eto me tututua. Il devient difficile au vent et aux tempêtes de le faire tomber. Esesẽna na yaƒoƒowo kple ƒutsotsoewo bena woamui ƒu anyi. Voyez, c'est le but, voyez, de l'enseignement Eye nye míaƒe nusɔsrɔ̃a ƒe taɖodzinu. Et de l'alignement sur la parole de Dieu. Ale yi ke míamla mía ɖokui ɖe Mawu Tout ƒe nya la croyant doit dzi. Savoir que les vents et les tempêtes surgiront dans sa vie. Eye bena xɔsetɔ ɖe sia ɖe wòanye bena ayaƒoƒo kple ƒutsotsoewo Tout ava croyant yi doit ƒe savoir agbe. Que les moments de découragement et de frustration viendront. Eye ame ɖe sia ɖe yi ke le Kristo me ɖo la nye bena dziɖeleameƒo kple dzigbagba ƒe Mais il gamewo y a un ava. Moyen de grâce qui nous permet de tenir, voyez, de ne pas, voyez, tomber. Vɔ amenuveve ƒe nɔnɔme esu mía si bena míate ŋu anɔ tsitre sesĩe mí madze anyi Le o. Procédé que le Seigneur utilise pour nous éviter de tomber, d'être brisés, voyez, c'est de nous planter et nous fixer. Eye enu yi ke nye aɖaŋudenu yi ke Mawu zãna bena míate ŋu anɔ tsitre sesĩe mí madze anyi o nye bena wòaƒã mí eye wòana mí míali ke sesĩe. Praise the living God. Kafukafu Et na Mawu. N'oubliez jamais que les Écritures, voyez, parlant souvent des arbres, font référence aux hommes. Eye mi ma ŋlɔ be bena le ŋɔŋlɔawo me ame ɖe sia fi yi ke woŋlɔ nu le woƒo nu ku ɖo ati ŋua woate ŋu agblɔ bena amegbetɔwo ƒe nya gblɔm wole. Regardez rapidement dans Matthieu chapitre 7, le verset 17. Míakpɔ Mateo ƒe agbalẽ eta 7 kpukpui Matthieu 70. Chapitre 7, le verset 17. Mateo ƒe agbalẽ eta 7 kpukpui Tout 70. Bon arbre porte de bons fruits. Ati nyuie sia ati nyuie esena ku nyuie. Voyez, le Seigneur donne cette parabole pour, voyez, donner une leçon, voyez, à ses enfants. Aƒetɔa zã lododo ya bena yeana nufiafia ɖe eviawo. Tout bon arbre porte de bons fruits. Ati nyuie ɖe sia ɖe sena ku nyuiewo. Mais le mauvais arbre porte de mauvais fruits. Eye ati gbegblẽa eku gbegblẽ ko wòase. Qu'est-ce qui fait d'abord d'un arbre un mauvais arbre? Nu kae nana be ati ɖe nyina ati gbegblẽ o? Voyez, il est planté sur quel sol? Anyigba ka dzi wodoe ɖo? Est-ce que c'est un bon sol? Anyigba nyuie wònye. Qu'est-ce qui fait d'un croyant mauvais? Nu kae wɔnɛ bena kristotɔ ɖe nyena kristotɔ gbegblẽ o? En qui est-il planté? Me ka me ye wodoe ɖo? Christ est-il ce sol sur lequel il est planté? Kristo nye anyigba ma yi ke dzi wodoe ɖoa? Christ est-il le roc sur lequel, voyez, il est posé? Kristo nye agakpe yi ke dzi wode ɖoa? Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits. Ati nyuie mate ŋu ase ku gbegblẽ Un o. Croyant ne peut porter de mauvais fruits. Eye kristotɔ mate ŋu ase ku gbegblẽ o. Un bon croyant ne peut avoir un mauvais caractère. Eye kristotɔ nyuietɔ mate ŋu aɖo Si c'est edẽ le cas, c'est qu'il est mauvais. Il n'y a rien à faire. Ne le nenema ekema evɔ̃ɖi eye naneke mele woawɔ. Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits. Ati gbegblẽ ati nyuia mate ŋu ase ku gbegblẽ o. Ni un mauvais arbre porter de bons fruits. Alo ati gbegblẽ ase ku Tu nyuiwo. Es mauvais, tu veux porter de bons fruits, c'est pas possible. Ne wònye bena enya ame gbegblẽ mate ŋu ase ku nyuiwo o. Tout Mate ŋu arbre qui ne porte pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. Eye ati ɖe sia ɖe yi ke mese ku o la woalẽ eye woade C'est ɖe. Donc à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. Eye miadze si wo to woƒe kusesewo. Donc le Seigneur s'adresse ici aux croyants, Eye teƒe ya aƒetɔa le nu ƒom na xɔsetɔwo. Aux hypocrites, Eme yiwo nye ayemenuwɔlawo. Aux croyants frelatés. Eye kristotɔ yiwo ke wotɔ si. Ouais, donc le Seigneur compare son peuple à une plantation de térébinthe aussi dans les Écritures. Etsɔ eƒe dukɔ sɔ kple gbotsi hã. Voilà, pas n'importe quel térébinthe, mais il, voyez, compare son peuple au térébinthe de la justice. Eye mesɔsɔ kple gbotsi ƒomevi ɖe sia ɖe o vɔa esɔsɔ kple dzɔdzɔenyenye ƒe gbotsi. Quand nous lisons dans Isaïe 61, le verset 3, Ezaya ƒe agbalẽ ta 71 kpukpui 3. Pour accorder aux affligés de Sion, pour leur donner un diadème au lieu de la cendre, une huile de joie au lieu du deuil. Bena wòate ŋu ana Zion ƒe dukɔa avɔ nyuietɔ eye manye konyifafa ƒe Un avɔ. Vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu. Reçois le vêtement de louange. Amen. Kafukafu ƒe awu menye vevesese ƒe C'est awu. Une dimension dans le Seigneur. Quand le vêtement de louange est sur vous, quel que soit ce qui arrive, vous louez Dieu. Là, la frustration quitte. Amen. Je Eye prie que tu sois enveloppé d'un vêtement de louange. Amen. Eya nye kɔkɔme ɖe yi ke míexɔna le aƒetɔ la me ne wònye be míexɔ kafukafu ƒe awu yia meka dzigbagba yi ke ava oa adzo. Praise the living God. Kafukafu na Mawu Les gbagbe. Louangeurs sont de puissants voyez chrétiens. Ame yiwo nye ame yiwo kana fu Mawua wonye Kristotɔ Pas sesẽwo. louer Dieu quand les choses marchent, le louer en temps de difficulté. Menye be míakafu Mawu ne nuwo le zɔzɔm nyuie o, míakafui le nɔnɔme Tant sesẽwo me. qu'on enseigne ça, tu es en train de traverser une sombre vallée. Tu ne loues jamais Dieu pour tes temps de difficulté. On dit de dire merci à Dieu pour tout ce qui nous arrive. On n'applique pas ce principe, mais on veut voir les résultats. Laisse-moi te dire, tu vas pourrir là-bas. Parce que hein, Dieu, c'est sa parole. Dieu, ce sont des principes. Mettez toujours en pratique ce que la Bible dit et vous verrez les résultats. Ne wònye bena wobia tso mía gbɔ bena míakafu Mawu le nɔnɔme sesẽwo me vɔ mi medzi bena míatsɔ mɔfiasi akɔ de dɔwɔwɔ me o la, míakpe fu ale gbegbe elabe Mawu le eƒe nya me eye nu yiwo katã wòna mí abe na afɔtoƒe enea, ele be míasɔ de dɔwɔwɔ me. Il y a d'abondance, joie, délice devant ta face. Sa joie attire le Seigneur. Agbɔsɔsɔ ye nye dzidzɔkpɔkpɔ yi ke le wo ame gbɔnɔnɔ me le Aƒetɔa ƒe ŋkume agbɔsɔsɔ me míenɔna le dzidzɔkpɔkpɔ me. Praise the living God. Dieu a vu que Jonas n'était pas content. Mawu kpɔe bena Yona mele dzidzɔkpɔkpɔ me. Voyez, quand il a voyez, pardonné les Ninivites, Eyi me ke wòtsɔ Niniwetɔwo ƒe nu vɔ̃ ke wo. Aucune joie dans la vie de ce serviteur. Dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke menɔ subɔla ya Quand Dieu ƒe a agbe fait me. pousser le ricin, Eyi me ke Mawu na bena ati ya eyi esia. Voyez, Dieu est venu encore, il a tué Mawu ŋutɔ gava wu atia hein, pour voir Jonas. Bena yeakpɔ Yonas S'il ƒe était toujours, Oui, vous voyez, comme Dieu, il manifestait toujours la joie comme Dieu voulait, Dieu n'allait pas faire cela. Dieu voulait le tester. Parce que quand le ricin est poussé, la joie est venue. Dieu a voulu tuer le ricin pour voir si la joie sera encore là. C'est comme ça que Dieu nous teste. Mawu va na bena ati ya yi ke wòna wòsẽ le ŋkeke ɖeka dzia eku eye bena yeate ma akpɔ Yona ƒe dzidzɔkpɔkpɔa ɖe woagayi edzi alo ɖe woanɔ te. Mawu do na mi kpɔ. Donc, il a fait pousser le ricin. La Bible dit Jonas était comment? Il était joyeux. Eyi me ke Mawu na bena ati ya sẽ na Yona ekpɔ dzidzɔ. Maintenant, Dieu vient et tue le ricin Eye Mawu va wu atia pour voir s'il va maintenir la joie dans cette situation difficile. Bena yeakpɔ bena ɖe woaganɔ dzidzɔkpɔkpɔ me le nɔnɔme sesẽa me ma. Mais il n'était plus joyeux. Vɔ meganɔ dzidzɔkpɔkpɔ me. Il s'est mis en colère. Edo dɔmedzoe enumake. Vous pensez que le Dieu que nous adorons est con? C'est lui qui nous a donné l'intelligence. Vous pensez que nous sommes plus intelligents que lui? Il nous teste tout le temps. Ɖe miesusu be Mawu ya yi ke subɔm míelea meɖo nunya oa? Edona mí kpɔ esia yi. Praise the living God. Je prie réellement Dieu hein, Medo gbe ɖa na Mawu vavã. Que le manteau, voyez, de louange t'enveloppe. Amen. Bena kafukafu ƒe awu ʋlaya ne wò anyinɔ ɖe ŋuti o. Alléluia. Amen. Quel que soit le problème, tu te lèves à minuit. Meka kuxi yi ke le wòa natso ezã ga wuieve. Danse. Nakafui naɖu woe. Voyez, amen, viens, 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 nous, problème, hein. Et il faut que tu amènes le problème à se mettre en colère. Yeah, that is it. Oui, Amen. C'est comme ça se passe. Nenema ye wònye Mais ne rester frustré, la mine serrée, voyez, être recroquevillé en soi, on ne peut plus saluer quelqu'un. Finalement là. Anɔ anyi eye Where are you nado going? dɔmedzoe ma be yeado gbe na ame aɖewo wa ame xlɔ ŋkume afi ka yim míele o. Where are you going? Fi ka yim míele o. Celui qui mérite d'être repris, qui réduit son cou, sera brisé subitement. Ame yi ke wole be woaka mo na eye wòna wòhe ɖe megbea ava kpɔ bena wogbẽ ɖe anyi. Et sans remède. Eye mava kpɔ gbedanu ɖeke o. Proverbe chapitre 29, 1. Lododo ƒe agbalẽ ta 29 kpukpui gbã. Donc, prenez la parole de Dieu. Ele bena míasɔ Mawu ƒe nya. Vivez, vous allez expérimenter des choses. Miava awɔ numetoto ku ɖe nane ŋuti. Alléluia. Kafukafu na Mawu. J'ai l'habitude de vous dire que Megblɔna na mi kokoko bena ce que je vous enseigne, enu yi ke mefia na mia. Si j'avais connu ça, certaines révélations plus tôt, je ne serais pas à ce niveau. Ne menya ɖeɖefia ɖewo xoxoa nye manɔ teƒe ya o. C'est la vérité. Nyateƒe. Tout ce qui est planté dans le Saint-Esprit pousse toujours. Enu yi ke woƒã ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la me amie kokoko. Tout ce qui est fait en dehors du Saint-Esprit, voyez, le résultat, c'est la frustration. Enu ɖe sia ɖe yi ke wowɔ le gbɔgbɔ kɔkɔe godoa eƒe nuwuwua anye dzigbagba. Alléluia. Amen. Le Seigneur te fera grâce. Hein? Mawu awɔ amenuveve na wò. Non, on n'est pas. C'est une question de temps. C'est une question de temps. Game ƒe nya koe. Moi, je te verrai en haut et non en bas. Amen. Nyamakpɔ le dzi menye anyi me o. Simplement, écoute bien ce que je vais te dire ce matin. Vɔ ele be nase nu yi ke medzaga gblɔ na wò le Ce qui ŋdeke est ya nyuie. planté et fixé, c'est ce qui est planté qui germe, qui monte. Enu yi ke wodo ɖe anyigba mea eya ye atse eye wòayi dzi. Donc, vous allez, voyez, ce matin, voir. comment on est réellement planté. Et vous verrez que monter, c'est une petite affaire. Eye míakpɔ ale yi ke woado mí vavã eye bena míava si ayi dzia menye nya ɖeke o. Nous continuons notre texte dans Ésaïe 61, le verset 3. Un vêtement de louange, voyez, au lieu d'un esprit abattu. Je bannis l'esprit abattu dans ta vie. Amen. Ebena dzidzɔkpɔkpɔ ƒe awu menye konyifafa tɔ ekema megblẽ yiwo katã nye konyifafa ƒe awu le woagbe me. Afin qu'on les appelle des térébinthes de justice. Bena woayɔ bena dzɔdzɔenyenye ƒe gbotiwo. Voyez, regardez comment il dit ce que nous devons faire pour devenir cet arbre majestueux qu'on appelle térébinthe. Miekpɔ ale yi ke wòbia tso mía nu yi ke míate ma wɔ bena míava trɔ zu gboti nyuie ya. Il dit pour devenir térébinthe de la justice, Bena nate ma va nye dzɔdzɔenyenye ƒe logoti il ya. faut une huile de joie. Ele be naɖo dzidzɔkpɔkpɔ ƒe ami. Le térébinthe est un arbre, voyez, qui se développe, qui voyez, un arbre majestueux, voyez, un merveilleux arbre. Enye logoti ya enye ati ɖe yi ke enya kpɔkpɔ ale gbegbe eye wòvuna nyuie. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Le Seigneur dit, si nous voulons ressembler à un tel arbre qui se développe facilement, Aƒetɔ bena ne míedzi be míaɖi logoti ya yi ke evuna grandit, qui nyuie. devient majestueux, Wosina eye wòkɔkɔna nyana kpɔkpɔa. il faut une huile de joie. Ele be míaɖo dzidzɔkpɔkpɔ ƒe ami sisi. Et non, voyez, être toujours, voyez, comme si on était en deuil. Eye mi manɔ abena esia yi abena míele eku me ene o. Il faut ouais, un vêtement de louange. Ele bena míaɖo aseyetsotso. La ƒe manière dont, awu. voyez, les branches du térébinthe se développent, on dirait que le térébinthe est en train de louer Dieu. Eye abe ale yi ke logoti ƒe alɔzewo wokekena ɖe dzi ele ko abena ele Mawu kafum ene. Et dit, si on veut devenir un térébinthe de la justice, pas, il faut jamais avoir, voyez, un esprit abattu. Eye wogblɔ bena ne míanye logoti yi ke nye dzɔdzɔenyenyetɔa mi ma anɔ luʋɔ alo gbɔgbɔ yi ke Praise the wogbã living ɖe anyi me awo. Et il dit, quand nous devenons un térébinthe de la justice, alors nous sommes devenus une plantation de l'Éternel. Eye ne wònye bena míezu logoti yi ke nye dzɔdzɔenyenyetɔa ekema míezu aƒetɔ la ƒe atibɔ. Une plantation, pourquoi? Pour servir à sa gloire. Atibɔ bena woawɔ nu ka woasubɔe na eƒe kafukafu. Pour servir quoi? Pour servir à sa gloire. Woasubɔe hena eƒe kafukafu. Donc ici, le Seigneur compare son peuple à une plantation de térébinthe. Aƒetɔ tsɔ eƒe dukɔ le sɔ kple logoti ƒe atibɔ. Praise the living God. Vous savez, bon, c'est difficile pour nous, quand on parle de térébinthe, de nous imaginer, oui, d'imaginer de quoi il s'agit réellement. Ne wònye be wole nu ƒom ku ɖe logoti ŋutia mi menyana tututu nu yi ke ƒe nya gblɔm wole o. Il y a des arbres de la famille des térébinthes. Eye ati logoti ya ƒe ƒomevi vovovowo le. Donc, vous avez un arbre qu'on appelle le pistachier. Eye eɖe le yi ke woyɔna be pistachier. Vous voyez, vous avez le manguier. Eye ɖe le yi ke woyɔna bena mangoti. Donc, le manguier est de la famille des térébinthes. Eye logoti yi ke ƒe ƒometɔ ɖekae nye mangoti le. Donc, c'est une famille d'arbres, quoi, qu'on appelle Enye térébinthes. ati ƒomevi aɖe yi ke woyɔna bena logoti. Voilà. Praise the living God. Kafukafu na Mawu Tu gbagbe. pousseras comme le térébinthe. Amen. Natse abena logoti ene. Ouais, ces arbres sont des arbustes. Eye ati yawo nye ati yiwo ke tri ale gbegbe. Ouais, qui ont le bois dur. Eye woƒe alɔdzewo sẽ ŋu. Donc, le térébinthe est un arbre majestueux. Eye logoti ya nye ati ɖe yi ke ele ɖokui si tri Il agba. était apprécié dans la Bible pour son ombre. Eye wotsɔ wode bubu ye ŋuti ku ɖe fafaƒe yi ke wònana Donc, vous ŋuti. voyez le manguier, vous voyez l'ombre qu'il donne. Voilà. Ne miekpɔ mangotia miakpɔ ale yi ke wònana fafa. Pourquoi Dieu nous compare à un tel arbre? Je voudrais vous expliquer, vous voyez cela, avant de vous donner quelques principes pour être bien planté. Nu ka ta Mawu tsɔ mi sɔsɔ kple logoti yɔ medzi bena mafia mi nanewo afɔɖoƒe ɖewo hafi míayi edzi. Regardez dans Juge chapitre 6, le verset, vous voyez, de 12, hein. Míaxlẽ le ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ eta amadẽ kpukpui 12 me. Ouvrez rapidement, s'il vous plaît, Juge chapitre 6. Kaba. Ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ eta amadẽ. Juge chapitre 6. Ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ eta amadẽ. On lit le verset 11 plutôt. Kpukpui 11. Puis vint l'ange de l'Éternel et il s'assit sous le térébinthe d'Ophra qui appartenait à Joas de la famille d'Abiézer. Gédéon, son fils, battait du froment au pressoir pour le mettre à l'abri, voyez, de Madian. Ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ eta amadẽ kpukpui 11 gblɔ bena eye Yehowa ƒe dɔla va. bɔbɔ nɔ logoti te le Ofra, si nye Abiesitɔ Yoas tɔ, eye via Gideon le lu ƒom le lugbɔƒe be wòatsɔ asi le Midiantɔwo nu. Ouais, relis, comment on a appelé le térébinthe là-bas? Logoti. Voilà. Donc maintenant, vous pouvez avoir une idée. Vous avez une idée maintenant? Oh, hein, Jésus, logoti, tiens. Vous ne connaissez pas le térébinthe? Praise the living God. Alléluia. C'est une famille d'arbres. Enye ati ƒomevi aɖe. C'est à l'ombre du térébinthe que Gédéon reçut sa vocation après avoir rencontré le messager de Dieu. Le logotia ƒe gɔme ke wonɔ afi ma ye Gideon do go Mawu ƒe dɔla eye woxɔ eƒe yɔyɔ. Voilà, il était sous le térébinthe parce que le térébinthe donne de l'ombrage. Enɔ logotia gɔme elabe logotia enana fafa. Donc tout croyant qui devient un térébinthe de la justice, Eya ta kristotɔ ɖe sia ɖe ke zu logoti dzɔdzɔnyenyetɔa il donnera de l'ombre aux autres. Ana fafa ame mamlɛawo. Jean 5, 35, Jean était une lampe qui, lui, qui brille. Et vous avez voulu vous reposer une heure. Ah ouais. Yohanes ƒe Sans agbalẽ ta lumière. 5 kpukpui 35 be Yohanes enye akaɖi ɖe yi ke nɔ bibim eye miedi bena miava agbɔdzɔe le eƒe kekelia gbɔ. Ouais, quiconque devient un térébinthe de la justice, le Seigneur se révélera à lui. Ne ame ɖe sia ɖe yi ke zu dzɔdzɔnyenye ƒe logotia aƒetɔ aɖe eɖokui fiae. Rappelez-vous, c'est entre les branches, voyez, entrelacées d'un grand térébinthe que, voyez, que fut prise la tête d'Absalom. Eye míaɖo ŋku bena eme ke Absalom tso ɖo etoa ŋutia le logoti ya ƒe alɔzewoe elé yeƒe ɖa bla. Voilà, alors que, vous voyez, monté sur un mulet, il fuyait devant les hommes de David. Eyi me ke wòlia tedzia dzi eye wònɔ sisim le etoa David ƒe amewo ƒe ŋgɔ. Donc, c'est les branches entrelacées du térébinthe qui l'ont saisi. Eye logoti ƒe alɔze yiwo ke bla ɖe wo nɔewo woawoe lé yeƒe Quand vous devenez un ɖa. Térébinthe de la justice sur le plan spirituel, vos ennemis ne vous échappent pas. Amen. Ne wònye bena miezu dzɔdzɔnyenye ƒe logotia miaƒe futɔwo masi le mia nu o. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Alléluia. C'est pourquoi il compare le croyant à un térébinthe de la justice. Eya ta wòsɔ xɔsetɔ kɔ sɔ kple dzɔdzɔnyenye ƒe logoti. Ouais, les problèmes, vous voyez, ne vont pas vous entrelacer. C'est vous qui allez les entrelacer. Amen. Kuxiwo mava lé mi abla o awo miawoe abla wo. Donc, les branches entrelacées de la térébinthe ont saisi la tête du rebelle. Eye logoti ƒe alɔze yiwo ke ɖo wo nɔewo me wova lé aglãdzela ƒe ta. Donc, cet arbre est devenu, vous voyez, un piège pour, vous voyez, Absalom le rebelle. Eye eƒe alɔzewo ƒe babla ezu mɔ lé Absalom yi ke nye C'est ce que le aglãdzela. Seigneur veut que nous soyons. Eye aƒetɔa di bena Que míanye. nous entrelaçons, nous serrons nos problèmes. Bena míalé míaƒe kuxiwo abla. Est-ce que quelqu'un est en train de saisir la révélation? Ame aɖe le se ɖeɖefia ya gɔme. Regardez dans 2 Samuel chapitre 18, 9. Samuel ƒe agbalẽ evelia ta 80 kpukpui 8. 2 Samuel chapitre combien? Samuel ƒe agbalẽ evelia eta 80. 2 Samuel combien? Le verset 2 Samuel chapitre 18, le verset 9. Absalom se trouva en présence des gens de David. Il était monté sur un mulet. Le mulet pénétra sous les branches entrelacées d'un grand térébinthe. D'un grand térébinthe. Tu deviendras un grand térébinthe de la justice. Amen. Nava zu logoti dzɔdzɔnyenyetɔ. Et la tête d'Absalom fut prise au térébinthe. Wogblɔ na mi le teƒe ma bena Absalom ƒe ta eva lili ɖo La logotia me. Tête de tes ennemis seront prises par ta vie de justice. Amen. Wo futɔwo ƒe ta ava zu wo dzɔdzɔnyenye ava zu mɔ Parce alé wo. que la justice délivre toujours le juste. Amen. Elabena dzɔdzɔnyenye eɖena ga ame dzɔdzɔe ko. Il demeura suspendu entre le ciel et la terre. Eye wòva nye ame yi ke ele dziƒo kple anyigba dome. C'est le térébinthe qui lui a causé ce problème. Eye logotia eva na wòkpɔ kuxi ya. C'est ce que Dieu veut que nous soyons. Enu ya Mawu di bena míanye. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Praise Jesus. Kafukafu na Yesu. Et il nous a dit que la joie, le manteau de louange, nous conduit à devenir chérubins de la justice. Eye kafukafu ƒe awu ya dzidzɔa ne kplɔ mi bena míava nye dzɔdzɔenyenye ƒe logoti. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Alors, ce passage de Samuel chapitre 18, 9, hein, Eye Samuel ƒe agbalẽ velia ta ame 8 kpukpui ta 20 kpukpui 8 ya. Est écrit comme pour nous dire que lorsque l'homme défie les lois de la nature peut se retourner contre lui. Eŋlɔe na mi be wòakɔ fia mi bena na amegbetɔ doa ɖika xexea me ƒe sededewoa ekema xexea me ƒe nuwɔnawo hã woatso ɖe On ne ŋuti. Se rebelle pas contre son père. Wometsina tre ɖe ame ametɔ ŋuti Il o. a défié les lois de la nature. Eva tsi tre ɖe xexea me ƒe Dieu sededewo va ŋuti. Utiliser, voyez, la nature pour, voyez, le détruire. Eye Mawu va zã xexea me ƒe sewo xexea me ƒe nuwɔwɔ eye wògblẽ dome. Faites attention. Mi kpɔ nyuie. Voyez, vous savez, nous nous moquons des paroles de Dieu. Mi C'est pour notre malheur, hein. Mi mesɔna ɖeke le me na Mawu ƒe nyɔva na míaƒe dzɔgbevɔ̃e. Ne défiez pas les lois de la nature. Mele bena míado aɖika xexea me ƒe sededewo. Vous savez, quiconque s'attaque à un croyant devenu chérubin de la justice Ame ɖe sia ɖe yi ke ƒo ɖe kristotɔ yi ke zu dzɔdzɔnyenye ƒe logoti dzia. Sera prise dans les mailles, dans les filets de la justice divine. Ava kpɔ eɖokui le dziƒo ƒe dzɔdzɔnyenye ƒe mɔwo me. Regardez dans 2 Thessaloniciens chapitre 1, 6. Míakpɔ Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ velia 2 eta gbã Thessaloniciens chapitre kpukpui 1. ade. 2 Thessaloniciens chapitre combien? Tesalonikatɔwo ƒe 2 agbalẽ Thessaloniciens chapitre 1, nous considérons le verset 6. Eta gbã kpukpui ame 4 ame Car ade. Il est de la justice de Dieu de rendre l'affliction à ceux qui vous affligent. Vous, vous affligez quelqu'un, un enfant de Dieu. Il est de la justice de Dieu de rendre l'affliction à ceux qui vous affligent. C'est une question de temps. Aujourd'hui, vous pouvez le faire. Vous pouvez faire comme vous voulez. Mais la justice de Dieu va vous rattraper. Ebena ele teƒe bena woatsɔ xaxa aɖo teƒe na ame yi ke tsɔ wɔ wɔ sɔ xaxa na me eya ta ele be míanye bena le Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye mea woasɔ xaxa aɖo teƒe na ame yi ke tsitre ɖe Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye ƒe ame ŋuti eya ta mi masɔ nu ya kɔ wɔ fefe o. Ne faites pas du mal à quelqu'un parce que Dieu vous le rendra. Mi magawɔ vɔ̃ ame aɖeke o elabena Mawu ava ɖo teƒe na mi. C'est une loi de la nature. Agbea ƒe se wònye. Les mondains appellent ça le karma. Eye xexemetɔ yɔnɛ bena karma. Écoutez, il est de la justice de Dieu Wobe enye Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye de rendre l'affliction à ceux qui vous affligent. Bena woatsɔ vevesese akɔ do teƒe na ame yiwo do vevesese C'est pourquoi na il mi. Faut faire attention de toucher à un enfant de Dieu qui est devenu un chérubin de la justice. Eya ta ele be míakpɔ nyuie bena míaka asi Mawu ƒe vi ɖe yi ke va trɔ zu dzɔdzɔenyenye ƒe logotia ŋuti. Si dans ma justice je ne t'ai rien fait, tu t'ériges contre moi, tu parles contre moi, tu me salis, tu fais ce que tu veux. Il est, et moi je suis affligé, je souffre. Il est de la justice de Dieu de rendre l'affliction à ceux qui vous affligent. Ce n'est pas Ancien Testament, c'est Nouveau Testament qu'on est en train de lire. C'est comme ça. Nubabla yeyea xlẽm míele wobena le Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye me alo Mawu ƒe hlɔ̃biabia me enye eya ma ƒe dɔdeasi bena wòatsɔ fuwɔame aɖo eteƒe na ame yi ke wɔ eŋuti dɔ. Avec les nabe nyachami le kpe fois. Yeah. Ame yiwo ke na be kɔ mi ɖe fukpekpe mea Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye gblɔ bena woawo hã woanɔ fukpekpe me. N'afflige pas ta femme. Mègana be srɔ̃ nanɔ fukpekpe me o. N'afflige pas ton mari. Mègana bena srɔ̃ŋutsu nanɔ Parce fukpekpe qu'il me o. est de la justice de Dieu de te le rendre. Elabena ele Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye me bena wòaɖo eteƒe na wò. Il te sera fait comme tu as fait. Woawɔe na wò abe ale yi ke nèwɔe ene. Et de vous donner à vous qui êtes affligés du repos avec nous. Le repos vient, mon frère. Bena woana Tu es affligé, gbɔdzɔe. Le repos vient, ma soeur. Ele be míanye bena gbɔdzɔe ava eye míaƒe dzi adze me ne wònye be futɔ eƒo ɖe mía dzi. C'est pourquoi, hein, quand les choses se passent, nous sommes tranquilles parce que nous savons qu'on a un Dieu qui va s'en charger. Eya ta ne wònye be nuwo le dzɔdzɔma mí gbɔna ɖe me elabe míenye be Mawu aɖe li ke akpɔ Je gbɔ. N'ai pas besoin, voyez, de rendre le mal pour le mal parce que c'est une prérogative divine. Eya ta mehiã bena matsɔ vɔ̃ ɖo vɔ̃ teƒe elabena Mawu ŋutɔ kpɔna eya gbɔ. Ne faites pas du mal à celui qui vous a fait le mal. Mi magawɔ vɔ̃ ame yi ke wɔ vɔ̃ mi o. N'insultez pas celui qui vous insulte. Mi magazu ame yi ke zu mi Ne o. méprisez pas celui qui vous méprise. Mi magaɖi gbɔ ame yi ke ɖi gbɔ mi o. C'est ça. Parce que la justice de Dieu parlera. Elabena Mawu ƒe dzɔdzɔnya le woƒe Ce n'est pas la ʋɔnudɔdrɔ̃. Justice des hommes où on peut payer des pots de vin, voyez, aux magistrats. Menye amegbetɔwo ƒe ʋɔnudrɔ̃ƒe bena woava ava tsɔ ega ɖe akɔ ƒle ʋɔnudrɔ̃lawo. Praise the living God. Vous savez, les gens nous font des choses. Amewo wɔna nuwo ɖe mía ŋuti. Comment, voyez, on fait des choses à certaines autorités qui sont croyants et ils saisissent la justice. Je pouvais saisir chaque fois la justice comme je veux. Vous savez pourquoi? Mon frère de même père, de même sang, il est magistrat. Vous pensez que quoi? Il est magistrat. Amewo wɔna nu ɖe mía ŋuti ye míate ŋu atso agblɔ bena míaxɔ agbalẽ na wo be woayi míava gblɔ le ʋɔnudrɔ̃ƒe vɔa nye mewɔnɛ o elabena kpɔɖeŋu me nɔvinye tɔ ɖeka nɔ ɖeka enye ʋɔnudrɔ̃la. Il est magistrat. Enye Vous ʋɔnudrɔ̃la. Allez à Kara demander le magistrat Bakoyayas. Eye ne mie ɖe Kara miebiɔ ʋɔnudrɔ̃la Bakoyaya sa ekema miakpɔe. Mais nous faisons comme on n'a personne. Vɔa míewɔna ko abena mi meɖo ame aɖeke o. Parce que nous ne nous appuyons pas sur des hommes. Elabe mi mesɔna mía ɖokui dana ɖe amegbetɔ ɖe dzi o. C'est la vérité. Nyateƒe. Je suis ici, bon, tu es là comme tu n'as personne. C'est pas que je n'aime pas quelqu'un qui est à la présidence. Je connais un frère, voyez, de notre ethnie avec qui on a été ensemble depuis longtemps à Djidjolé, qui est à la présidence. Eye mewɔna be ame ɖeke mele asi o menye be nye medze si ame ɖeke le dukplɔla ƒe nɔƒe o medze si nɔvi ŋutsu aɖe yi ke míawo katã míenɔ du va yi ele teƒe ma. Ouais, donc, ouais, nous, nous comptons sur Dieu. Míawo ya míeka ɖe Mawu dzi. Non, nous sommes humbles. C'est pas pour dire aux gens, hein, tu me connais, tu sais les connaissances que j'ai. On n'en a pas besoin. Je connais quelqu'un, il s'appelle Jésus-Christ. Mi mehiã be míava nɔ gblɔ na amewo bena edze si ma enya ame yi ke ƒe nya wɔm nele ao míawo ya Yesu dzie míeka ɖo. Praise the living God. Akafu na Mawu gbagbe. Au temps de Covid, on a fermé l'église. Je n'ai même pas demandé à quelqu'un, oh, que je connais, aide-nous, aide-nous. Ouais, c'est eux-mêmes qui nous ont ouverts. C'est eux-mêmes qui nous ont ouverts. Amen. Le corona ƒe gamea nyemeva dze amegbetɔ ɖeke dzi abena dukplɔla ƒe ame ɖe bena nekpe ɖe mía ŋuti woaʋu tsɔtsia na mi ao wɔwo ŋutɔe va ʋui na mi. Quand Dieu te dirige vers un homme pour t'aider, gloire à Dieu. Mais voyez, il faut toujours se laisser diriger par Dieu. Ne Parce que tu peux compter sur un homme, tu seras déçu. Ne Mawu tu kplɔ ɖo ɖe ame aɖe gbɔ be wòakpe ɖe ŋuti wòakafukafu nɛ vɔa ele bena nakpɔtɔ nɔ Mawu ƒe mɔ mɔtata me elabena yi aɖewo yi nate ŋu atsɔ wò mɔkpɔkpɔ da ɖe amegbetɔ dzi eye nava edzi la va ɖe le ƒo na wò. Plusieurs développent leur propre stratégie pour trouver des solutions à leurs problèmes sans s'appuyer sur Dieu. Vous leurrez. Ame geɖewo ŋutɔ va tona woƒe mɔnu vovovowo bena yewoakpɔ ŋuɖoɖo na yewoƒe kuxi eye womali ke wo ɖokui ɖe Mawu dzi o miele mia ɖokuiwo Parce ble. Que pour eux, ils n'ont pas besoin de l'intelligence de Dieu. Elabena wo ya womehiã Mawu ƒe nunya o. Parce qu'ils sont intelligents. Elabe wokpɔe be yewo nye La Bible dit nunyala. ne sois pas sage à tes propres yeux. Biblia gblɔ bena meganye nunyala le wo ŋutɔ wo ŋkume o. Voyez, ne défiez pas les lois de la nature. Mele bena míado aɖika xexea me ƒe sewo o. N'affligez personne. Magado xaxa na ame ɖeke o. Parce que le Seigneur tire vengeance de ces choses. Elabena Aƒetɔ ŋutɔ biana hlɔ̃ le nu yawo me. Voilà. Donc, le croyant, ouais, Dieu ne s'amuse pas avec lui. Hein. Kristotɔa Mawu mefena kpli o. Ouais, c'est pourquoi soyez fidèles à Dieu. Ouais, Dieu ça. Combattra pour vous. Eya ta ele be miawɔ nuteƒe na Mawu Mawu aʋa wɔ aʋa ɖe mia ta. Quiconque s'attaque à un croyant devenu chérubin de la justice sera prise dans les filets de la justice divine. Ame ɖe sia ɖe yi ke tsitre ɖe kristotɔ yi ke zu dzɔdzɔenyenye ƒe lo ƒe gbo logoti ŋutia ekema Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ aƒo ɖe edzi. Parce qu'il a de la justice de Dieu de rendre l'affliction à ceux qui vous affligent. Elabena Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ wònye bena wòatsɔ xaxa aɖo eteƒe na ame yiwo ke sɔ mi ɖe xaxa me. C'est pourquoi le Seigneur a dit, hein, d'aider vos serviteurs, vos leaders, que, vous voyez, quand ils font l'œuvre en gémissant, cela ne vous sera d'aucun avantage. Eya ta Aƒetɔa gblɔ bena Aucun. míakpe Les ɖe Écritures sont puissantes, hein. C'est vous qui ne croyez pas en ça. Quand Dieu dit aucun avantage. Aƒetɔa gblɔ bena míakpe ɖe míaƒe ŋgɔnɔlawo ŋuti elabena mi magava wɔe bena woava nɔ ŋeŋem hafi anɔ dɔa wɔm o ne wole ŋeŋem hafi le dɔa wɔm mava de mía dzi le go ɖeke me o. Donc, Rappelez-vous aussi, c'est dans la vallée des Térébinthes que Saül et les hommes, voyez, d'Israël se rassemblaient pour combattre les Philistins. Eye míaɖo ŋku hã bena Logotsi ƒe balia me ye Saul kple Israel ƒe dukɔwo kple Filistitɔwo ƒo ta kpli bena yewoawɔ aʋa. Cet arbre, vous voyez, cet arbre-là a un symbolisme très puissant. Eye logotsi ya eƒe gɔmesesea esesẽ ale Et c'est là que David va affronter Goliath Eye fi ma ye David va wɔ aʋa tsitre ɖe et Goliath le ŋuti. Terrasser avec une seule fronde. Eye wòva ƒoe mui ƒu anyi to akafo ɖeka Donc, ƒe dada ouais, me. Les térébinthes ont été témoins de ce combat. Eye logotsiwo wonɔ nu ya teƒe wokpɔ teƒe. Tu seras témoin de la destruction de ton ennemi. Amen. Nava kpɔ wò futɔwo ƒe gbagba ƒu anyi Prenez teƒe. dans 1 Samuel chapitre 17. Míakpɔ Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 70. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Voyez, quand un enfant de Dieu, voyez, qui est devenu térébinthe de la justice sera témoin de grandes victoires. Amen. Mawu ƒe vi ɖe yi ke zu lo dzɔdzɔenyenye ƒe logotia ava kpɔ dziɖuɖu gãwo teƒe. 1 Samuel 17, le verset 19. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 70 kpukpui 90. 1 Samuel combien? 1 Samuel chapitre 17, le verset 19. Eta 90. 1 Samuel 17, le verset 19. Oui, ils sont avec Saül et tous les hommes d'Israël dans la vallée des Térébinthes, faisant la guerre aux Philistins. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 70 kpukpui 90 gblɔ bena woawo kple Saul kpakple Israel ŋutsuwo katã le aʋa wɔm kple Filistitɔwo le Logoti bali la me. Les Térébinthes devaient être témoins de la victoire. Logotiwo ɖo la nye ɖasefo na dziɖuɖu ya. Croyant qui devient térébinthe de la justice Kristotɔ ɖe sia ɖe yi ke zu dzɔdzɔenyenye ƒe et logotia non un térébinthe du sommeil. Eye meva zu alɔdɔdɔ ƒe logoti oa. Praise the living God. Kafukafu na Mawu Un gbagbe. croyant qui devient térébinthe de la justice Kristotɔ yi ke va zu dzɔdzɔenyenye ƒe logotia sera témoin de grandes victoires. Ava kpɔ dziɖuɖu gãwo teƒe. Vous savez, ces térébinthes dans la vallée, voyez, furent témoins, voyez, d'une très grande victoire. Eye logoti ya yi ke nɔ balia mea ekpɔ dziɖuɖu gã ya teƒe. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Ma prière, Nye gbedodoɖa c'est qu'à l'image de ces térébinthes, ye nye bena le logoti ya ƒe zezeme nua nous aussi, míawo hã nous soyons les témoins de la grande victoire de Christ sur les ennemis de nos âmes. Amen. Míava nye ame yiwo ke nye ɖasefo na Kristo ƒe dziɖuɖu gã ɖe míaƒe futɔwo dzi. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Nous devons aussi éviter l'idolâtrie. Ele bena míagbe nu le trɔ̃subɔsubɔ hã gbɔ. Pourquoi je dis ceci? Nu ka ta mele eya gblɔm o? Parce que je vous ai dit que le térébinthe est un arbre, voyez, majestueux. Eme megblɔ na mi bena logotia nye ati yi ke ekɔkɔ nɔ le eɖokui si. Un croyant peut devenir un térébinthe de la justice, c'est-à-dire il devient majestueux dans le Seigneur, majestueux en matière de bénédiction. Kristotɔ ɖe ɖo la ate ma va trɔ zu dzɔdzɔenyenye ƒe logoti ya yi ke evu wòkɔkɔ ale gbegbe eye wònye logoti ɖe yi ke enye yayra ƒe logoti hã. Un croyant peut devenir géant comme un térébinthe. Eye Kristotɔ ate ma va zu logoti yi ke dzɔa su. Ne l'adorez pas. Mi magasubɔe o. N'adorez jamais quelqu'un qui est grand, qui a réussi, respectez-le. Mi ma Parce que l'adorer, c'est de l'idolâtrie. Mele bena ame yi ke nu dze dzi ne le aƒetɔ la me eye wòle kɔkɔ ƒe triagba ƒe logotia mi magava subɔe elabe ya ge ɖe trɔ̃subɔsubɔ me. Parce que adorer un térébinthe, selon les Écritures, c'est de l'idolâtrie. Le teƒe ya asubɔ logotia ezu Dans trɔ̃subɔsubɔ. Ésaïe 57, le verset 5. Le Isaya ƒe agbalẽ ta 56 6 me. Ésaïe chapitre 57, le verset, voyez, 5. Isaya ƒe agbalẽ ta 56 6. S'échauffant près des térébinthes, ça c'est l'idolâtrie. Voyez, sous tout arbre vert, égorgeant les enfants dans les vallées, sous des fentes de rochers, c'est de l'idolâtrie. Ame siwo ƒe lãme le fiefiem le legbawo nu le ati damawo katã te. Ah, voilà. Donc, voyez, adorer un térébinthe, voyez, est comparé à quoi? À de l'idolâtrie. Ele teƒe ya míakpɔ be me kɔ bena asubɔ logotia le ko abe ele trɔ̃subɔsubɔ me. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Donc, le térébinthe pousse là où il y a un climat méditerranéen. Eye logoti ya emiena esẽna le afi yi ke enye Ce sont des révélations que je vous enseigne, hein. Eyawo nye ɖeɖefia yi ke mele tsɔ na mi. Dis à quelqu'un, Gblɔ suis. na ame aɖe bena kplɔ ŋdo. Nous sommes à l'étude biblique, nous sommes à l'enseignement. Míele C'est ça qui nusɔsrɔ̃ nous donne la connaissance. Eyae nana mi nunya. Je dis, le térébinthe pousse là où il y a un climat méditerranéen. Eye me le gbɔgblɔm bena logotia esena le afi yi ke fafa ele. Ouais, ce climat Eye fafa ƒe game ya fait partie de la famille des climats tempérés. Enye game ɖe yi ke mexɔ zo hã o, mefa hã kaka. Voilà, il se caractérise par un ensoleillement. Eye ŋdɔkusu dona go vie. Voyez, de fréquents vents violents, Eye eva va ne me hã bena ayiawo va sẽna, eƒoƒo va sẽna o. des étés chauds Eye edzodzo hã va vana. et secs, Wò va nyena ya yi ke esesẽ des mesẽ wo vie. hivers doux et humides. Eye fafa ƒe gamea eme fana eye wogava nana abena tsidzadzatɔ ene. Si vous comprenez ceci, Ne mi se nu vous ya allez voir gɔme. le térébinthe, Miava kpɔe bena logotia quel que soit le temps qu'il fait, il pousse. Meka gaƒoƒo yi ke me wole oa, eya sina. J'ai dit, voyez, quand il y a un ensoleillement important, de fréquents vents violents, des étés chauds et secs, des hivers doux et humides, le térébinthe pousse. Eye meka bena ŋdɔkusu do kaka o, meka bena edzi dza alo fafa li alo zozo le o awo logotia C'est ça un croyant térébinthe. Et Quel que soit le temps qu'il fait, les défis qu'il fait, les vents qui soufflent, les vents sont violents, voyez, le soleil le brûle, les hivers sont doux, les hivers sont humides, c'est un temps chaud, c'est un temps sec. Le vrai croyant continue à croître parce que c'est un térébinthe. Eyae nye logo dzɔdzɔnyenye ƒe logoti elabena meka gaƒoƒo yiwo eɖanye etsidzadza ƒe game yiwo, ŋdɔkusu ƒe game yiwo, ayaƒoƒo sesẽwo ƒe game yiwo, meka nu yi ke le dzɔdzɔm ɖe yama dzi oa, enɔna titim ɖe dzi. Dieu ne nous compare pas à un térébinthe pour rien. Mawu metsɔ mi sɔ kple logoti Rappelez-vous, je vous ai dit, voyez, pour le devenir, un principe, c'est le manteau de louange, le manteau de joie. Ça veut dire que le temps est chaud, les vents sont secs, ça marche ou pas, ce croyant est en joie. Eye bena míate ŋu míaxɔ kafukafu ƒe awu ya egɔme nye bena meka eyi ke wònye o, enuwo mele dzi yim nyuie o, zozo ƒe game yi o, meka le yi ke wole ɖo oa, ele be míanɔ dzidzɔ. C'est en cela que le Seigneur dit, vous voyez, d'être reconnaissant à Dieu en toutes choses. Eye ame Aƒetɔ agblɔ le bena míanye ame yiwo ke do dzesi Mawu ƒe nu gãwo le ɣeyiɣi De donner à sia Dieu un sacrifice de louange. Sacrifice, c'est-à-dire que c'est difficile, mais tu le loues. C'est ça un croyant térébinthe de la justice. Eye esia yi míanɔ kafukafu vɔsa ƒe kafukafu wɔm na Mawu, meka le yi ke wole ɖo, eyae nye dzɔdzɔenyenye ƒe logoti Je vais vous ƒe dire la dɔwɔna. vérité, hein. Magblɔ nyateƒe na mi. Nous ne répondons pas aux Écritures. Mi mele tɔ ɖe enuŋɔŋlɔawo nu. Nos vies sont carrément contraires aux Écritures, diamétralement opposées. Eye míaƒe agbewo wotsi tre ɖe Mawu ƒe nya nu ale gbegbe. Petite chose, on serre la main, on est frustré. Eye nu sue aɖe dzɔ ko míahlɔ ŋkume eye dzi On est agbã na mí. recroquevillé sur soi-même. Eye míava lé mía ɖokui. Un frère nous a blessés, c'est fini. Eye nɔviŋutsu aɖe dabi mía nu ko evɔ. Frère, pour aller au ciel, ça va être difficile, hein. Be míayi ɖe dziƒoa asesẽ. Disons la vérité. Míato nyateƒe na mía nɔewo. C'est pourquoi le pasteur nous a prêché ce message le mercredi. Eya ta ye pastor va gblɔ Mawu nya ya na mí ku ɖe agbe. Pour aller au ciel, ça va être difficile. Bena na yi dziƒoa asesẽ. Dieu dit: nous sommes térébinthes de la justice. Je suis en train de vous expliquer pourquoi il a dit ça. Mawu gblɔ bena míenye dzɔdzɔenyenye ƒe logoti eye mele ɖe nu yi ke ta wògblɔ be míenye ame mawo ƒomevia mele me ɖem na mi. Quel climat fait-il spirituellement dans ta vie? Est-ce que ce climat-là va t'empêcher d'aimer Dieu, de continuer à croire dans le Seigneur, à aimer servir le Seigneur, à aimer les frères? Quel est le climat? Quel est le temps qui souffle dans ta vie? Ayaƒoƒo ka me nèle le wò agbe me fifi eye ava he mɔ na wò bena magasubɔ Aƒetɔ la o, magalɔ̃ nɔviwo eye nàte ŋu avo le ɖokuiwò me awɔ nu yi ke Aƒetɔa bia. Le térébinthe est toujours là-bas. Logotia kpɔtɔ le teƒe ma. Les vents le prennent. Ayawo Il le pleut sur lui. ƒoƒom, etsi le Le soleil le brûle. Ŋdɔkusua le fiam. Il continue. Va ekpɔtɔ le dzi yim. Il libère des branches. Eye wòva ɖe eƒe alɔzewo do go. Le Seigneur dit que c'est ce que nous sommes et que c'est quand nous devenons ça, il nous appelle sa plantation. Amen. Aƒetɔa gblɔ be nu ye eyae míenye eye ne míeva zui vavã, egblɔ bena míenye yeƒe abɔti. Il n'a pas parlé de baies vertes. Non. Il a parlé de térébinthe. Ma meƒo nu ku ɖo gbebe ƒe ati ŋuti o ao. Eƒo nu ku ɖo logo ŋuti. Ça fait longtemps qu'il n'a pas mangé gbebe, hein. Edidi nye be ɖu gbebe kpɔ. Praise the living God. Je ne vais pas oublier quand on était jeune, on allait voler, vous voyez, voler gbeve dans la maison d'un monsieur là. Le jour où il nous a attrapés là, oh Jésus, on a souffert. Nyemaŋlɔ be yi me ke míenɔ sɔhɛ me míeyina ŋutsu aɖe ƒe aƒeme vɛ fina gbe be le fi ma gbe ma gbe yi ke wòlé mía. Monsieur là, il est dur, hein. Ŋutsu ya ewɔ vɔ̃ɖi. Nous avons souffert là-bas, hein. Míekpe fu le teƒe ma ale gbegbe. Nos parents devaient quitter la maison pour arriver avant qu'on ne sorte de cette maison. C'était sa prison. Míatɔwo mía dzilawo va fi ma hafi wova ɖe asi le mía ŋuti ele ko abena míenɔ gakpa me. Si mon petit frère était là, il allait me rappeler son nom. Son nom même fait peur, hein. Ne nɔvinye kelia aɖo ŋku eƒe ŋkɔ nam eƒe ŋkɔ hã ɖi vɔvɔ̃. Ça s'amuse pas vraiment. Womefena o. On remercie Dieu parce qu'il nous a sauvés, hein. Míeda akpe na Mawu elabe eɖe mí. Sinon, moi aussi, à l'époque là, on m'appelait voleur, ça. Gama me woyɔ nye hã be fiafitɔ. Eh, tu as volé gbebe, tu es quoi? Efi gbebe me ka ye. C'est l'arbre de gbebe qui est dans sa maison, dont les branches sont sorties dehors. Voilà, c'est pour lui. Gbebe. C'est pas qu'on est rentré dans la maison. Donc nous, en dehors, ouais, derrière le mur, bon, on cueillait. Quand le monsieur est sorti, Gbebe va tia edo ɖe eƒe aƒeme vɔ eƒe alɔzewo yi ɖe aƒea godo fi ma ye míenɔna te ɖo eye míegbãnɛ eye me ke ŋutsu ma do go gbe ma gbea. Praise the living God. Kafukafu na Mawu gbagbe. Alléluia, alléluia. Kafukafu na Mawu. Vous avez compris ce que c'est qu'un terebinthe de la justice? Miese nu yi ke nye dzɔdzɔnyenye ƒe logotia gɔmea? Il fallait que je vous explique avant de vous dire comment le devenir. Ele be maɖe gɔme na mi hafi ye mava gblɔ ale yi ke miava zuia na mi. Voilà. Regardez dans Matthieu chapitre 7, 24. Míakpɔ Mateo ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 24 me. Matthieu chapitre 7, Mateo ƒe agbalẽ eta 6. Le verset 24. Matthieu chapitre 7, le verset 24. Matthieu 7, 24. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique, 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 sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. La pluie est tombée, les torrents sont venus. Vous voyez, les vents ont soufflé, se sont jetés contre cette maison, remplacé cette maison contre ce térébinthe. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. Amen. Mateo ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 24 kple 33. Eya ŋuti ame sia ame si se nye nya siawo eye wòwɔ ɖe wo dzi la, matsɔe aɖo ŋutsu nyanu si tu eƒe xɔ ɖe kpe gbadza dzi la ŋuti. Eye tsi dzana eye tɔwo ɖɔna eye eyawo ƒona eye wòva nyena zi le nenem xɔ ma te eye memuna o elabena woɖo egɔme anyi ɖe kpe gbadza dzi. C'est ça un croyant térébinthe. Eyae nye kristotɔ logoti. Un croyant devenu spirituellement un térébinthe de la justice peut supporter toutes les quatre saisons spirituelles de la vie. Kristotɔ yi ke zu dzɔdzɔnyenye ƒe logotia ava anɔ tsitre sesĩe le ayaƒoƒo ame ene yiwo ke ƒona le ame ƒe agbe mea. Il peut tenir dans n'importe quelle situation. Ate ŋu anɔ tsitre sesĩe le nɔnɔme ɖe sia ɖe ƒe ŋgɔ. Mais nous n'arrivons pas parce qu'on ne l'est pas encore devenu. C'est pourquoi ce matin, Dieu veut que tu le deviennes. Amen. Mi mete le ezu eya ta ye mi mete nɔ tsitre sesĩe o ba ŋdi aƒetɔ adi bena nazui. Pourquoi on doit le devenir? Nu ka ta ele Parce que be le Seigneur míazu nous a dit que logoti? dans les derniers jours, il y aura quoi? Des temps difficiles. Vous ne pouvez pas éviter ça. Elabena aƒetɔ gblɔ bena le ɣeyiɣi mamlɛwo mea nɔnɔmewo ɣeyiɣiwo ava sẽ wu mi mate ŋu ade le kɔ. Nɔnɔmewo ava sẽ wu gamewo ado ga ɖe dzi. Tellement difficile. Enuwo woasesẽ ale gbegbe. Ceux qui tiendront sont devenus térébinthes de la justice. Ame yiwo ke anɔ tsitre woawoe nye ame yiwo ke zu dzɔdzɔnyenye ƒe logoti. Sinon, vous serez emportés loin des choses que vous avez entendues. Ne menye nenema oa, aya ava kplɔ mi ɖaa dzo le nu yiwo ke miesea gbɔ. La Bible dit petit troupeau. Eye Biblia gblɔ bena alẽha Ne crains sue. pas, le Père a trouvé bon de vous donner le royaume. Megavɔ̃ elabena fofo la eɖoe bena yeatsɔ fiaɖuƒea na mi. Il dit petit troupeau, ça veut dire que peu vont résister au vent et aux tempêtes des derniers jours. Ebe alẽha sue elabena ʋeawo koe ate ŋu anɔ tsitre sesĩe le ɣeyiɣi mamlɛawo ƒe ayaƒoƒoa ŋgɔ. Il dit que le chemin est. resserré, étroit. Ebe Peu mɔa trouvent xaxa ce chemin. Emɔa xaxa eye ame sue aɖewo koe te ŋu kena ɖe mɔ ya ŋuti. Beaucoup, voyez, empruntent la voie large quand les choses sont difficiles. Eye ame geɖewo va dzena mɔ gbadza dzi ne nuwo le sesẽm. Mais cette voie aboutit où? Vɔa emɔ ma fi kae wòkplɔ amea yina o? Nous devons être sages. Ele bena míadze nunya. Regardez dans Jérémie chapitre 17, 7. Míakpɔ Yeremia ƒe agbalẽ ta 70 kpukpui 6 me. Jérémie chapitre 17, le verset 7. Yeremia ƒe agbalẽ ta 70 kpukpui 6. Jérémie combien? Jérémie 17, Yeremia ƒe agbalẽ ta 70 le verset 7. kpukpui 6. Jérémie 17, le verset 7. Yeremia ƒe agbalẽ ta 70 kpukpui 70 kpukpui Il est 6. Écrit, béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Amen. Yeremia ƒe agbalẽ ta 70 kpukpui 6 bena woayra ŋutsu si doa dzi ɖe Yehowa nu ame ƒe nu nudonu ame yi ke doa nu ɖe Yehowa nu ye wònye. Voyez, Dieu bénit qui? Mawu yrana ame ka o? Celui qui l'a pris comme appui, comme espérance. Ame yi ke tsɔe abena ame yi ke nu wòɖo nu ɖo. C'est un principe de bénédiction, hein. Enye yayra ƒe nya yi nya lé C'est-à-dire, ɖe Dieu asi. Bénit qui? Mawu yrana ame ka o? Vous voulez la bénédiction? Nye le yayra dim ma? Demain, vous le verrez. Etsɔ miakpɔe. Avec des principes pas possibles. Kple toƒe yiwo ke mi mate ŋu anya le yi ke wole o. Dieu a béni quel homme ici? Mawu yra ŋutsu ka ƒomevi le teƒe ya o? Celui qui se confie en lui. Ame si do nu ɖe eya nu. Quand on dit béni, la bénédiction regorge de beaucoup de choses. Eye ne wole nu ƒom ku ɖe yayra ŋutia, yayra eka nu geɖe. Ouais. Et dont l'Éternel est l'espérance. Eye eɖoa nu ɖe Yehowa nu. Ouais. Il est comme un arbre planté. Nous parlons du terme planté et fixé. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient. Et son feuillage reste vert. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crainte. Il ne cesse de porter du fruit. Térébinthe de la justice. Eya ma le abena ati si woɖo ɖe tɔ to eye wòde ke ɖe tɔʋu nu la ene. Ne ŋdɔ le vevem la, mevɔ̃na o eye eƒe aŋgbawo dea ma. Praise the living God. Ne kuɖiɣi hã va la, metsina dzimaɖi o. Oh, ne nke vam tina Ne tima tima. kuɖiɣi hã va, Mais on a qu'à. metsia dzimaɖi o. N'as-tu pas encore payé le loyer pour tes enfants? Ne crains pas, ça va venir. Mekpɔ he wo viwo ƒe sukufe o, mègavɔ̃ ava. Quel que soit ce qui est ton besoin actuel, manquement. La Bible dit que c'est le temps de la sécheresse pour toi. Voyez, ne porte pas des regards inquiets. Voyez, c'est-à-dire que ne promène pas de regards inquiets. Attends le Seigneur. Dieu n'est jamais en retard. Meka hiahiã yi ke le dziwò megava nɔ ŋkume sam eye nanya me yi ke mele ɖokui me o. Nɔ te kpɔ Aƒetɔ la mesia Il megbe o. n'a point de crainte. Mevɔ̃na o. Dieu veut notre foi pour nous faire des miracles. Mawu le míaƒe xɔse dim bena yeawɔ nukunu na Mais nous mí. avons perdu foi en lui. Vɔ ele ko bena míebu xɔse ɖe Nous ama voulons me. prendre les choses en main nous-mêmes. C'est une erreur. Ele na mí ko be míawo ŋutɔ míakpɔ nuwo gbɔ awɔ eya nye vodada. N'oubliez pas que Satan ne vous a pas oublié. Mi magagblɔ Excusez bena la tautologie. Satana meŋlɔ be mi o. N'oubliez jamais ça. Mais le Satan sait que tu as une bien fois envoyé le feu sur lui. Satana nya be gbe ɖeka eda dzo ɖe ye dzi. Lorsque ton pied va dérailler un peu, tu verras comment il va bien accueillir. Ne wònye bena eva tra ɖa le mɔa dzi via nakpɔ ale ke Satana axɔ wò ɖa. Tu vas chanter, il est tombé, mais il te regardera en riant. Ava nɔ ha dzim bena emu dze anyi vɔa anɔ te Quand ça va woanɔ chauffer, tu kpɔm. Vas te rappeler du chant. Eye ne va xɔ zo doa nava ɖo ŋku hadzidzia. Et sois saint, revint avec joie. Ils sont revenus du service. Ils ne sont pas revenus du monde. Wova le woƒe dɔwɔna me wometso xexea me va o. Disant, Seigneur, On je vais a changer un peu. Les démons même nous sont soumis en ton nom. Les serpents même nous sont soumis en ton nom. Les scorpions même nous sommes soumis en ton nom. Nous sommes soumis en ton nom. Jésus leur dit, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Il est tombé, Emu dze anyi. L'ennemi de l'église. Hamea ƒe futɔ. Il est tombé, Emu dze anyi. L'ennemi de nos Míaƒe luʋɔ ƒe âmes. futɔ. Il est tombé, Emu dze anyi. Satan est Satana tombé, mu dze anyi. Le voilà par Eya kɔe le anyigba ma. terre. Et il Eye ne magadzɔ se akpɔ gbeɖe o. relèvera plus. Et il ne se relèvera plus jamais. Il est tombé, l'ennemi de l'église. Il est tombé, l'ennemi de nos âmes. Il est tombé, Satan est tombé, le voilà par terre. Et il ne se relèvera plus. Jamais. Et il ne se relèvera plus jamais. Après avoir fini de chanter, tu verras qu'il est debout. Eye ne eva dzi ha vɔ nakpɔe be ele tsitre nu. Praise the living God. Kafu na Mawu gbagbe. Je prie que cela ne t'arrive Medo pas. gbe ɖa be ya megadzɔ ɖe dzi o. Je dis, je prie que cela ne t'arrive Medo pas. gbe ɖa be ya megadzɔ ɖe dzi o. In the name of Le Jesus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Frère, ne craignez rien. Nɔvi ŋutsuwo mi megavɔ̃ na naneke o. Ne craignez rien. Mi megavɔ̃ na naneke o. Notre Dieu est tout puissant. Míaƒe Mawu anye ŋusẽtɔ ale Il n'y a gbegbe. rien qu'il ne puisse faire. Naneke meli yi ke mate ma wɔ. Alléluia. Kafukafu na Mawu. Es-tu découragé? Ɖe dzi ɖe le ƒo na wa. Dis à un frère, prends courage. Gblɔ na nɔvi ŋutsu aɖe bena dzi ne Nous de ne sommes ƒo. qu'au début de l'année. Míele ƒea ƒe gɔmedzedze koe Dis nye. à un frère, ton miracle là, tu le verras cette Gblɔ année. na nɔvi ŋutsu bena wò nukunua nakpɔe le ƒe ya me. Oh, et toi-même, dis à toi-même, moi je verrai mon miracle cette Wò ŋutɔ année. gblɔ na ɖokuiwò be nye ya makpɔ nye nukunu le ƒe ya me. Ce qui est humainement impossible est possible à Dieu. Amen. Nu yi ke mate ma nya wɔ le amegbetɔwo gbɔ oa ave me bɔbɔe C'est ɖe le pourquoi nous Mawu n'allons pas gbɔ. vouloir faire les choses de façon humaine. Eya ta mi ma di bena míawɔ nuwo le amegbetɔwo tɔ Certaines dzi o. choses sont humainement impossibles parce que les esprits sont impliqués. Voyez, dans ce que nous vivons, je vous ai enseigné souvent que les démons sont derrière nos situations. Si on ne permet pas à Dieu d'entrer dedans et on veut aller par l'énergie de la chair, c'est encore la catastrophe. Nanewo li me fia mi le teƒe ya bena nɔnɔme sesẽ aɖewo li yiwo ke mía amegbetɔwo míele me tom eye gbɔgbɔ vɔ̃woe de megbe nɛ. Ne míagatsɔ míaƒe ŋutilãme ƒe ŋusẽ ava tsitre ɖe wo ŋuti ekema gbegblẽ blibo ya va. Eya ta míehiã bena Mawu ŋutɔ ye míabia bena wòage ɖe eme.